Meunan lah meunyoe meunan geutanyoe deungon ureueng inong di rumoh. Harus beurayeuk that saba. Rayeuk that saba. Apalagi saba di ateueh meupék-pék ureueng inong nyan brat that. Brat that, ujian brat that nyan bagi tanyoe. Imam Ghazali neupeugah, "As-sabaru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Sabar di ateueh meupék-pék ureueng inong nyan ujian untuk ureueng tingkat para wali-wali. Meunyoe tingkat tanyoe ikut ujian nyan, dit nyang lulus. Dit nyang lulus, le gagal. Ujian para wali, ya, ujian awak S3, taikut lé geutanyoe aneuk SD. Brat ujian nyan. Ya, maka bak geutanyoe ilôn sabar, tapi brat bak sabar nyan. Kumong muka-muka, meuthot-thot asoe-asoe. Memang lidah ureueng inong geuciptakan lé Allah memang lagèe nyan. Ureueng inong cit galak peugah haba. Kon meucéh ureueng inong tanyoe, inong gob lagèe nyan cit. Dan beuke ureueng inong lôn that brat, ureueng inong gob leubeh brat lom, dum bak TikTok. Na deungoe bak TikTok tu, meunyoe inong geutanyoe lagèe nyan, ya Allah, bak tulông bak tameh tantu. Brat that. Maka tanyoe geuyue saba di ateueh lidah ureueng inong. Geuyue saba, bèk sampai bagah that iteubiet lafai talak. Brat teungku. Dan ureueng inong keudroe geuteupeue gobnyan nyan. Ureueng inong le that nyan jeuet peugah sabab hana ureueng inong. Nyan lam ceuramah teupeugah habéh woe ureueng. Ureueng inong brat, neusi peukalon. Meujan-jan sidroe peugah haba, tapi keu nyoe na ureueng hana, nyan, nyan teungoh tampôh brôh pép-pép sidroe. Brôh teuteue-teuteue ban saboh rumoh, ban tampôh kana lé siat-at lom. Daeu tanyoe ngon soe peugah haba, ngon brôh. Ngon brôh peugah haba. Meujan-jan dikeujot-keujot di tanyoe. Aneuk kadang puléng kacang ditiek dua aneuk ateueh tika. Nyan ka jeuet keu buet nyang bak kalon nyan. Oh, ya Allah, ka habéh lom. Roh taeu tanyoe, tapi keupeue, pakon, katanya. Neu puléng kacang dong ka habéh teuteue-teuteue. Oh, pike lôn ka itamong bui lam rumoh. Oh, taeu beuklik. Oh, ya Allah, teubayang cit bui saboh kawan bak rumoh dapur. Ureueng inong cit lagèe nyan. Cit galak peugah haba. Nyan meunyoe tanyoe mé moto gobnyan likot, hanjeuet taba moto. Nyan, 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 Honda gob, Honda gob, Honda gob. Kheun lé lakoe, oh, Honda gob, keu Honda tanyoe rumoh ipa. Tajak lé lom, nyan, nyan, leumo, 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 leumo gob. Nyoe tanyoe si hana teupelara leumo. Pokok jih na peue geupeugah aju, ha, saba. Meujan-jan watèe tapeuék moto lagèe tapeuék radio. Hah? Meutamong-tamong beurita, han habéh-habéh. Dan gawat radio nyoe ngon radio jih. Radio jih meunyoe maté lampu piôh. Radio nyoe lam teupôi peugah haba. Memang lagèe nyan geupeugah lé Allah. Cuma peue tugaih geutanyoe uroe nyoe? Saba. Geupeugah lé Imam Ghazali, dua gunci untuk ketenangan rumah tangga. Dua sagai, hana leubeh. Pertama, diam. Kedua, sabar. Ha, pertama, diam. Kedua, sabar. Engka bèk tamarit tikra, oh, ka rumah. Tikrek bèk tamarit. Nah, meunyoe tameusaba-saba, nyang göt. Makanya lé Nabi, ureueng inong geuyue bujuk, geuyue peuseunang. Meunyoe tamaju-maju laju, gobnyan pih geumaju-maju laju. Jadi geuyue peuseunang. Watèe tapeuseunang, nyan gobnyan keu geutanyoe göt keumari. Göt. Maka lé Nabi geuyue peuseunang, duek-duek sajan sabe. Malah geupeugah lé Nabi, "Al-julusu sa'atan 'indal 'iyali ahabbu ilayya minal i'tikafi fi masjidi hadza." 1 jam engkau duduk dengan keluarga, itu lebih aku cinta daripada engkau iktikaf di dalam Masjid Nabawi ini. Ngon taduek taiktikaf lam Masjid Nabawi, Nabi leubeh galak tanyoe duek-duek ngon keluarga khém-khém. Walaupun duek-duek lap-lap boh jamé, ha? Pajoh-pajoh bakso miseue, ya, jieb-jieb ie keudroe. Nyan duek-duek ngon keluarga nyan, peuseunang keluarga nyan, leubeh le pahala daripada tajak iktikaf lam Masjid Nabawi. Taduek sijeuem, ha, sa'atan. Al-julusu Sa'atan indal iyali, duduk 1 jam dengan keluarga, itu lebih aku suka daripada engkau iktikaf di dalam Masjid Nabawi. Jadi göt nyan, duek-duek nyan, beutrok sijeuem. Biasa han trok sijeuem. Ka na masalah. Ha? Kalau ureueng inong galak geumarit. Nyan teuk geumaju lé até tanyoe. Nyan droen ija krong ka lhèe uroe ka nyan, hana apa nak tuek geudeh ngon toh laén, manoe-manoe su teukai goe-goe. Mak keu jamé aku. Teukai beudôh teukai goe di dah. Maka han trok sijeuem, ban lheueh taeu göt geudeh, teunang watèe taeu rukon geudeh lagèe Romi ngon Yuli. Han trok sijeuem ka lagèe si Tom and Jerry. Kan peugah-peugah lom. Hai tem aman. Memang nyan kon meucé geutanyoe, adak para ureueng-ureueng awai, ulama-ulama lagèe nyan cit. Tanyoe bèk teubayang rumoh tangga tanyoe mantong nyang lagèe nyoe, i gob aman, ata gob hana meusu bak geutanyoe. Geutanyoe ék moto cit. Nyang meusu keuneuk pot moto droe cit. Bandum na lagèe nyan. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Keujadian cit lagèe nyan. Sidroe ureueng lheueh karu ngon peurumoh droe, geujak bak rumoh Saidina Umar, geuyue apa aman siat. Óh ban trok keudeh, rumoh Umar manyang lagèe balèe tanyoe. Óh ban geudeungoe Saidina Umar pih teungoh teukat. Saidina Umar teungoh teukat cit di ureueng inong. Geudeungoe dua goe taho, geuwoe ju Saidina Umar. Ureueng nyan, geuwoe ju. Geu-eu lé Umar meulikot, geuhôi. Tunggu hai, hana neujak neubalek lé. Ha, hana peue adeh. Hai reuncana keuneuk jak bak Umar, yue naseuhat inong nyan siat. Hai inong Saidina Umar pih lagèe nyan. Hah? Hana peue adeh tu nyan. Han teuisa lé, tabalek lé. Geubalek lah. Hai ka geuhôi lé peumimpin, geubalek. Watèe trok nan tanyong, ho tajak? Ah, meunoe ya Amirul Mukminin, reuncana lôn jak bak droen keuneuk yue teupat ureueng inong lôn siat. Mak trok keunoe deungoe droen pih lagèe nyan. Peue geupeugah lé Amirul Mukminin Umar bin Khattab, ureueng inong geuciptakan lé Allah daripada tuleueng rusok nyang bengkok. Tuleueng han jeuet tapeuteupat, meunyoe tapeuteupat patah. Maka ureueng inong han ék tapeuteupat dan cit bèk tapeuteupat. Tuleueng han jeuet tapeuteupat, keucuali geuciptakan dari butho. Ureueng inong geuciptakan dari tuleueng, tuleueng han jeuet tapeuteupat. Maka ureueng inong hana peureulèe jak peuteupat. Bah meunan keudroe. Peue peugah bah meunan keudroe, buet droe. Nyang keu lagèe nyan ureueng chik nyang mulia, jadi tanyoe bandum geuyue sabar di ateueh lidah ureueng inong, geuyue peurtahankan rumoh tangga supaya bèk bagah-bagah teubiet laphai taleuek, karena setan menunggu itu. Begitu tanyoe ngon ureueng inong ka cekcok, setan ipreh. Peue ipreh? Beutaucapkan lafai ka kutaleuek kah. Nyang sangat ditunggu ka kutaleuek lhèe. Pakon setan jipeukaru rumoh tangga tanyoe? Dibisik-bisik sabe bak ureueng inong, dibisik rot ureueng agam, beureuloh rumoh tangga. Karena rumah tangga itu di dalamnya terdapat kebun pahala dan kebun keampunan. Ibadat nyang geutanyoe peubuet di dalam keuluwarga, nyan cukôp le pahala, cukôp le keuampunan tabandeng ngon ibadat-ibadat nyang laén. Cuntoh tapeugah, dalam kitab Jawaqit Jawahir, bila sidroe ureueng inong geuhidangkan saboh glah ié putéh keu linto. Saboh glah ié geuhidangkan keu linto. Watèe woe tanyoe geupeuduek aju ateueh meja. Geupeugah lé Nabi, saboh glah ié putéh yang dihidangkan oleh seorang istri kepada suaminya, itu lebih besar pahalanya daripada puasa 1 tahun. 360 uroe tapuasa, saboh glah ié putéh geuhidang keu geutanyoe linto, mantong le pahala saboh glah ié putéh. Setan tidak menginginkan itu. Maka watèe tanyoe tawoe, ibisik aju rasa beungèh ilèe keu ureueng inong, supaya isambot dengan marah-marah. Beungèh-beungèh itu. Ya, makanya nyan keuh nyan geutanyoe. Karena bunoe ujian, nyoe ujian bagi geutanyoe, meupèp-pèp ureueng inong nyan ujian bagi geutanyoe. Ujian brat nyan. Maka tanyoe agam le geuwoe rumoh jula-jula, poh 3 malam, geuwoe poh 2. Watèe ka teuingat ureueng peugah ujian. Ha? Bèk na ujian lé, Allah. Meunyoe awai tawoe, ban tabuka pintoe, ikot ujian laju lam. Inoe hat ni, boh. Nyoe peue nyoe. Jadi, setan tidak menginginkan itu. Oh, watèe tawoe geutanyoe, ureueng inong beuka beungèh, bèk jak teudia-teudia ie nyan. Nyan itina. Dan geupeugah lom lam kitab Jauhar Mauhub, apabila sidroe ureueng inong watèe geumumat jaroe ngon linto, geucôm jaroe, Allah ampuni segala dosanya yang menyangkut dengan linto. Padum thôn ka geupeubuet dosa keu linto, geupeusakét até linto, watèe geumumat jaroe linto, geucôm jaroe, Allah ampuni segala dosanya yang menyangkut dengan linto. Ya, geuyue côm. Dan côm nyang paleng le salah bak geutanyoe. Ureueng geutanyoe geucôm jaroe ngon dhoe. Côm jaroe ngon idông. Idông. Atau ladôm meunoe geucôm ngon idông, tapi geucôm jaroe droe. Mumat jaroe ngon gurèe nyang tu atau ngon ulama, geucôm jaroe droe. Salah lom. Nya, côm jih ngon idông, beumusoh nyoe. Tanda galak. Côm nyan peue? Tanda galak. Nabi Ibrahim Hijir Aswad geucôm. Pakon geucôm? Galak geuh karena nyan batèe dari syurga. Geucôm. Côm berarti tanda galak. Lagèe tanyoe tacôm aneuk. Aneuk meunyoe seuring tacôm-côm yoh ubit, jih han lawan tanyoe watèe rayeuk, karena jih sayang keu tanyoe. Makin le tapoh, makin batat jih, makin kha. Lagèe boh giri cu-cu jangat laju. Makin meugeutue, makin le icok, makin le meugeutue. Jadi aneuk miet geuyue peuseunang, geuyue peugalak. Jadi até jih geuyue peuleumoh supaya bèk bateue. Jadi côm nyan, ha, côm nyan tanda sayang. Pina rukok-rukok ilèe bak abah. Ilôn sampai tutong tinoe. Ha? Tutong tinoe watèe geucôm jaroe hana geupinah rukok bak abah. Lôn peugah ilôn meunyoe keuneuk tép jaroe lôn phon cing rukok. Sakét tép dulu. Pina rukok-rukok ilèe bak babah. Ha, tacôm beumeurasa keudéh. Peue lom tanyoe tamumat jaroe ngon ulama. Ha, tamumat jaroe ngon ulama. Sigoe tameurumpok ngon gurèe atau ngon ulama, tamumat jaroe ngon gobnyan, malaikat geutuléh geutanyoe sibagai sahabat ulama nyan. Peue manfaat? Gobnyan tiep kali lheueh seumayang geuleueng jaroe geumeudoa. Ya Allah, ya Rabbi, neuampuni dosa lôn, dosa dua ureueng chik lôn, dan dosa sahabat-sahabat lôn. Ka tanyoe dalam. Tanyoe ka jadi sahabat ulama, sigoe meurumpok tamumat jaroe, tanyoe sahabat gobnyan. Maka gobnyan tiep kali lheueh seumayang geubaca doa sabe, neupeuampon dosa lôn, neupeuampon dosa ureueng chik lôn, dosa gurèe lôn, dosa sahabat-sahabat lôn, ka rôh tanyoe dalam. Tanyoe ka jadi sahabat ngon gobnyan. Sampai gobnyan meuninggai, sabe tiep uroe geumeudoa keu geutanyoe, limong goe Allah neupeuampon dosa geutanyoe gara-gara tameurumpok tamumat jaroe ngon ulama.